Bonjorn en toi, l'estiu es arribat e la sason dai festins comença. Bessai que n'i a tra vautres de filhas que vòlon si desberrir en niçarda. Ai quauquaren per vautres. En li vielhi imatges niçardas si retròva tot plen una coifura que si sòna la tòrça, subretot en Niça e en valada d'en Ròia. Ieu, per mi faire la mieu prumiera tòrça, ai cercat, ai provat de metòdas, ai meme cercat sus internet au cas ont li auria de tutòs. Mas li èra pas. Alora pensi ai filhas coma ieu e resòlvi aqueu problèma. Existe tot plen de manieras de faire la tòrça, despende dai vòstres chivús e de la situacion. Ieu vau vi mostrar la mieua, qu'es practica per lu chivús lòngs e que si fa vito. Per aquò faire, avètz besonh d'un ruban lòng e d'un grame. Per començar, s'estaquem lu chivús a la nuca. Sensa estrénher, coma aquò, e metèm l'estaca lo mai pròche de la tèsta. Après, si fèm doi bodins. Fèm un grop. Lo buvèm de la tèsta. Tirem lo ruban au mitan. Ela se'n va en caminant. Trambala, tramba, trambala. Tot lo matin se'n va plan plan. Per li mieu pichineta, aqueu chico de cançon, cançon e cançoneta, vers lo mieu còr la de maion, ente un pichin art de fèsta, un rese d'òr sens cadenon, traversant la sason que res com un spirit de folaton. Pichineta dança, balança, si per carriera e va balar. Pichineta dança, balança, es per lo mond que... Un còup arribat davau, remetèm la tòrça sus la tèsta. Se fèm un giro se i a de besonh. E si fèm un bèu grop. E vaquí, normalament avètz pas besonh d'espingles, tene coma aquò. Ieu ai ja balat ma còs, ieu anada caminar en montanha, finda. Ma per securitat, se vòs, pòs ne metre. La capelina ten pròpi ben sus d'aquela coifura e es mai bèu que d'aver l'estaca sota la gòrja, eh? La tòrça si pòu faire emé tot plen d'estiles. Ja pòs cambiar lo ruban per cambiar la color. Pòs la mi faire coma ieu, a la mòda dau 19 sècolo, mé la rega au mitan e lu chivús ben pegats sus la tèsta. La faire un pauc plus fashion, mé la rega au costat. O a la maniera princessa Disney. Aquí èra un tutò per lu chivús lòngs, ma s'as de chivús corts e que vòs la faire finda, pòs lo metre en lu comentari e farai bessai un tutò.